muchachos, muy buenas noches. Bueno, hoy les quería presentar este trombón Besson 639 Made in USA. A los que no lo conocen, por acá abajo está el sello. USA 639. Bueno, muchachos, es un instrumento para estudiar, de un nivel intermedio. Es un excelente instrumento, de un sonido estridente, muy brillante. La intención es hacer un video donde podamos comparar sonido muy estridente contra el sonido opaco de un eufonio. Recordábamos recién, mientras intentamos hacer una y otra vez el mismo video, una anécdota que le queríamos vender el instrumento a una persona y yo le decía, me preguntaba cómo era el instrumento, yo le decía un sonido muy brillante, entonces me responde, sí, casi me deja ciego. Entonces es imposible, ¿viste? Porque en el fondo tiene razón, ¿no? Más allá del loco me tomaba el pelo, en el fondo tiene razón, porque es muy difícil poder expresar con palabras un sonido, ¿entendés? ¿Cómo es el sonido del instrumento? Opaco, sí, casi no lo veo. Entonces vos tenés un montón de respuestas tontas para una situación. Pero bueno, vamos a probarlo. Entonces de esa manera vamos a poder comprobar un poco esta historia que estoy diciendo. Ahora vamos a escuchar un poquito el eufonio con la misma melodía. Vamos a hablar un poquito de esto, a ver si se entiende más acabadamente la idea. ¿Por qué hago ese ataque? Mantengan el oído, escuchen cómo suena en este trombón. Bueno, esa es la idea de estridencia que le doy, ¿no? Una marcha muy conocida, muy clásica. Se nota como el instrumento va más hacia adelante también por ese brillo que tiene. Así que, bueno, esa es la idea de la diferencia de sonido. Más adelante vamos a hacer la comparativa con el trombón Yamaha, que el trombón Yamaha tiene un sonido totalmente distinto a este Besson. Así que va a estar buena esa comparativa. El tema está que, como digo siempre, yo no soy trombonista. Entonces, bueno, poder estudiar el instrumento para poder presentarlo me cuesta bastante. Muchachos, les dejo mi teléfono como siempre, que es el 11 55 86 53 80. Me pueden mandar mensajes a mi Facebook, como siempre. Y bueno, denle like al video en YouTube y nos están ayudando bastante. Nos vemos, chicos, hasta luego.